Shukarale na menca në një pengje dhizje për General tosko sekretari janë stolte rami për e turnjako anë të ratorigune balkaneske, avdi vera Kosova kod piravgjë Bešipe, e presidentë Osmani, taj kovelin i shërvën e ministre akurti. Kurti. Шерону министрија Альбин Курти во Кергека е визита Котаро Стотенберг атестин ланга жипе чиф до Котаро НАТО Шамаро Сигурипе. Европаки екипе ако во експозин де официјално ресипе Русија ако во ште прово кинел јек не во конфликти ано раторигу на Балкани. Мај сигурно анодроми ано дроми и Петро Малипаско а ди Кердо Сито. Де и пе кандидатески статусеско во ше Косо ани Европаки Унија та интегрипе НАТОСКО храмингја о Курти ани платформа Х. Кија вереген генерално секретари на Тоско Јен Столтетберг ани е конференцава шо медијано Сараево труја лолески визита, Ангуно ја ни Босна, Тај Херцеговина, ва кер ге каја алијанса сито дара кер реторика санкциони пески, Тај улави пе Русија ке диклари Паско. Raporti Evropak je komisija Kova šo berša dujmili bišu dujto sine tema diskuti paske maškare komisije vašo Evropaku integripe germanijake ambasadore Rogde te šef Evropake ofise Kosova Toma Sunje. Kotor lje utneva kevde kaj na DIP status kandidatesko vaše Kosova sito biha kjuno. Германија ако амбасадори ани Косова и одродева Кергија на Шунани и и Песко, машкар е позита тај опозита. Ови пе ако дева Керло, кај сар се навото и Песко, и машкар тај мутне лекан и Песко, е Косова на шалва трело штаршил милиони евро. Роде Кергија пе Косоваки, кај те Керен и Низора Липја во имплементипе, е ресле лекан и Песко, е Србија во Керендо и кај. Ој силе облигипе ано локјардо диалоги, котер Европаки Unija. Prekalesti sito Manhattano kaj teresil je kljekani pjano vakiri pe e Srbija. Rodeva kjergija kaj umal vaše kosva čovla tovel, mar i pekodare korupcija reforma je publikune administracijako, taj vas tipe je krisesko. Šef je Evropak Junijak Ani Kosova, Tomas Unjong, va kjergija kaj planije je Bajara i Pasko, Evropak Junijako, vašu integri peratorigune Balkanesko, mangla pete ljol seriozune kotaro sa tema. Shero në Ministri Albin Kurti konsideri nge Manglado mëngla parafi pe jekje specialune le e Serbia tema, anu pe kajt e dengjo Kosvache shajipe ku i temutne te votinja în në parlamentaru në alo pe Akaya deklarata o Kurti Kjergeno je kljilkova bičalge o eseske šefeske misija Kwani Kosova, Michael Davenport. Ano ljil o šerono ministriva Kjerge kaj akale kondicijencar i naranla je Srbijenka i te nego sirine li ljik je specijalno Kosovake Republika implementindoj, ano akavo VIP pandar je e temeljune Ljekanipesko. IP Sko. Akava kurtesku lavgja o avokati Čedomir Stojkovičkova nikalgja je kuno lako Ko šerunipe, sosi respektive sovranite tesko, taj parafipe je kje specijalne ljekani pesko e Kosova. Deputet Jengo Šef je Kosovake demokratikune partijako Abeljar Tahiri va kjerge kaj pešojno dive ka diskutinen vašo raporti Evropaki komisijako va i raporti progresesko vašo decisipe e duj miljebi šudujto veršesko. Aguri pe somb și passche șeruniii passco chedi Pasco Tahiri va Kirghe ca vașosebe pe Europa Peri Pasco Si nu pe cai te Arachipia, inghiol. Ara Chipia ca le raportez că nu mă ș fie parlamentar că ar Benga și va Kirghia Cai an divă scorresi să vem așcă canipia. Vașcola vakirghea ca ca votu inghiion. Gicăna vaș Cala de Ipia El la vaște и конституција. Ва шо на деклари пет меске шеруно прокурор Еско Гаши, ва кергија кај ка аджукерело гори пе и пиравде процесеско. Еско. Комашкар вакти шеф парламентаруне група коа к бесни тахири ва кергија кај кодрлје пе косовакуану НАТО као вел макатно респоди пе педералу да рави пе кола вас и ние президенти Зеленски, тај ангажи пеа кола овена сарка и потенцирила шеруно министри, а нови пе Рашкако Mutavija Otahiri. Dojdu i vuno koteli panomarška temutno forum i ano Halifak Kanada ko garavi pasku ministre i jup Mačedonci, Panglo Bešipe, Šerone, Buti, ano parlamenti je kune targari pasku A kada vi peo ministri Bačidonci Bahta Kjergija e Kerns šo angaži pe vašte prezentinil, čači pe vaše Kosova, taj daravi pe kola Avena, no maro tan kutare Srbijake temeljske institucije. Ano, a kao bi šipe, kjer ne zdenge lafi kaj ka bajarel maksimalno angažipe, taj ka vastinil porodi kljaripe vašo piku ipe gravi paske ministriako, taj ko svaki siguri paske kvorcako, ano paljiki ripe taj evolvi ripe gravi paske kapacita tiengo Adi kja dili šrdi paski vašo krisipe, ano bi koto lipe, ako če domir aksić vasito na kozimo vašo maripaske krimja.

Anija seansa na sine o kotorlje utno o ako zimo dženo numa prekale temeski prokurora Habibe Salihu na nelen informacije vašo lesko tanipe. Numa i šerunije e krisipaske truposko violeta na maniva kjergija kaj perdile o kondicije kaj te šrdel o krisipe ano bi kotorlje ipe. Ojva kjergija kaj o akuzimo kaj ka reprezentingjol kodaro lesko avukati žarko gajić trujelo sa vaktije krisi pasko. Šefona ministri Albin Kurti i financijegu ministri Hekuran Murati a Rakle reprezentanci Bilpkani organizacengu i biznisent A o vipea va cerdlo orientime orientime politiche vaso personie e sama trandune și Lehonie tai chavore pure tai familie kolenge niek familia kodjeno nane o lebuti. Sigurinde ca o dizune tai tem ca ovel je e kune ca i te sah, bizo mukindoj, niek e palal. Vas e anglu verani Kosova, maro raipe, dende shaipe, pe ca i tai biznesia. Те и телен статуси е социјална компанија во Кердлуано Бешипе. Срси прекало метеорологија, вдивно сама и сине верверутно, сама и тај шудро, којто од дивецки температуре, реследжи 53 дешу 3 целзиус и аномашка ре дивецко. Но мајните хара, джукер ги пангло, сама е бршинеске перипеа. Којто од дивецки температуре, каре е сен шов, джи 5 дешу 1 целзиус и аномашка А не дивуне не випија перомани на Ма Републику, не е сервисерски е програм